Escuchas Radio El Bosque en el 107.2 de la FM. Muy buenos días, aquí comenzamos un nuevo espacio en Radio El Bosque a las 11, un espacio que cada viernes tenemos desde el Ayuntamiento de El Bosque, nos informan y desarrollan todo las noticias más interesantes de la semana. Hoy tenemos con nosotros en los estudios de Radio El Bosque a la alcaldesa Inmaculada Gil. Muy buenos días. Muy buenos días. Y también al concejal de Cultura y Fiestas, Miguel Hinojo. Buenos días, Miguel. Hola, buenos días. Buenos días. Esta semana viene cargada de información, de actos conmemorativos del Día de la Mujer, que se celebra hoy, día 8 de marzo. Y vamos a comenzar con la primera noticia que nos lleva a nuestra redacción esta semana, como es el tema de la participación ciudadana a través de las asociaciones. Inma, cuéntanos cuál es esta idea, cómo es. Pues es un servicio que ha puesto en marcha la Diputación Provincial. Es un servicio, como hemos dicho, de participación ciudadana, en el que lo que se pretende pues buscar pues una administración más abierta a las necesidades de los ciudadanos, que haya una mayor participación ciudadana en esas decisiones. Para ello, ¿cómo se articula el tema? Pues hay representantes de las asociaciones, habrá representantes del ayuntamiento y en esto se formarán los consejos territoriales. Ya parece ser que desde Diputación se ha organizado el de las Andas, el del Campo de Gibraltar, y ahora estamos pues creando el Consejo Territorial, ¿vale? Aquí en la Sierra de Cádiz. El lunes pasado tuvimos una reunión con todas las asociaciones, fueron convocadas, y de ahí lo que estamos comentando, se nombrará un representante que junto con un representante del ayuntamiento pues formará parte de ese consejo. ¿Quién salió? Pues todavía estamos un poquito, porque no asistieron a la reunión todas las asociaciones. La convocatoria además coincidió con las actividades que hacía la Asociación de Mujeres, precisamente por el Día de la Mujer, con la presentación del taller de risoterapia, y entonces, no todas las asociaciones se presentaron. De las que se presentaron, pues salieron varios candidatos. Salió Maite, que lleva el tema de Cáritas, Antonio, que lleva el tema del Bicentenario, la Asociación del Bicentenario, y también Juan Francisco se presentó por la Asociación de Amigos del Bosque. Entre ellos tres, pues ahora nos queda elegir que se puede llegar a un acuerdo, que hoy mismo he estado hablando con los tres, porque realmente solamente es necesario un representante. Pero hay un representante y un suplente en ese caso de que alguna reunión que se convoque pues no puede asistir el representante, el titular, ¿no? Entonces, como hay tres, pues habrá que hacer una especie de acuerdo o una especie de votación. Entonces, en ese puntito justamente estamos. Participación ciudadana, una forma de que las personas, en este caso colectivo y ayuntamiento, pues formen parte de este Consejo Territorial, que son los objetivos principales que entre todos, ¿no? Sí, sobre todo la participación, pero que además ofrece esa información y asesoramiento a las mismas asociaciones. De hecho, se comentó la posibilidad de impartir 2 talleres que lo imparten desde la misma Diputación. Uno de ellos era cómo crear y gestionar asociaciones, y otra es la redacción de proyectos, sobre todo a la hora de pedir subvenciones, que ahora mismo, claro, con el tema económico pues está la cosa un poquito más cruda, pero no deja de ser de que las mismas asociaciones siempre a veces necesitan ese asesoramiento y a veces no saben dónde acudir. Pues este servicio que ofrece Diputación está para eso. De hecho, surgió la pregunta de la Asociación de Carnavaleros, de cómo crearlo, entonces, los estatutos, en fin, todo ese trámite que también a veces es necesario, pues lo ofrecen. Un servicio bastante completo. Uh-huh. Todavía no se sabe cuándo se van a constituir Estamos ya con el tiempo justo. Se supone que en esta semana se nombra, y la de la Sierra faltaban varios municipios. Creo que comentaron que unos 8 o 9 municipios de los 19 de la Sierra, y en esta semana decían que le tenían que dar determinada forma, porque vamos más atrás que lo de la Janda y lo del Campo de Gibraltar, que ya hemos dicho que ya están constituidos esos consejos. Uh-huh. Nos vamos ahora con los actos del Día de la Mujer, que nos los va a traer Miguel Hinojo. Ya que es el Día de la Mujer, pues un hombre precisamente qué mejor que un hombre para presentar ese día tan celebrado por todas las mujeres, el Día Internacional de la Mujer, que se celebra hoy, y los actos que se están realizando en nuestra localidad. Miguel.
Hola, yo en primer lugar por felicitar a todas las mujeres de su día, ¿no? Y a través de Asuntos Sociales del Ayuntamiento, pues se han organizado varios actos. El lunes pasado, el lunes 4, se presentó el curso de actividades y hoy es el Día de la Mujer, que se va a leer un manifiesto a las 12 en la plaza del Ayuntamiento, y el día 11 tenemos un taller de risoterapia. Todas esas actividades están coaligadas al Día de la Mujer, que es hoy. Para mañana hay una obra de teatro también importante, ¿no? Para este próximo sábado, una obra de teatro que va dirigida a todos los públicos, e informamos que tanto hombres como mujeres estarán invitados, ¿no, Miguel? Aunque sea el día de... Sí, es el Día de la Mujer, pero vamos a estar invitados todos los que quiera ir, hombres, mujeres o niños, lo que quieran. Es una obra de teatro que lo va a hacer la compañía Tripe. Es mañana a las 8 de la tarde en el Salón de Actos de la Avenida Juan 23, por si alguno no ha cogido onda todavía, y se llama Una situación embarazosa. Es el teatro que van a hacer. Espero que os guste y que disfruten de él. Bueno, seguimos, estas son las actividades, como bien has dicho tú, el próximo lunes continúa el taller de risoterapia, que creo, ¿cuántas personas se han inscrito? ¿Cuántas mujeres? Alrededor de... Comentaban 16 personas. 16. Me comentaba Gemma esta misma mañana, y que empezaría el lunes el taller, que todavía hay inscripciones, que bueno, que está abierto lógicamente a todas las mujeres que estén interesadas. Bueno, nos vamos a otro asunto, como es el tema del mercadillo, que pasa a ser todos los sábados. ¿Cómo ha surgido la idea, esta decisión? Pues, ¿Es buena, es mala para los comerciantes del bosque, buena para la gente del bosque? Háblanos un poquito. A ver. Venimos observando, además, se viene observando quien frecuentamos normalmente los mercadillos los sábados, que cada vez menos puestos. La verdad que da penita. Entre que se monta también en Ubrique, coincide con montar en Ubrique, y además que coincide de que hay muchos puestos que se dan de baja. Nosotros por los registros de entrada se están dando de baja, pero continuamente. No sabemos si es porque el autónomo ya no le daba más y se dan de baja como negocio, o porque no le conviene venir aquí. ¿Qué ocurre con esto? Porque parece que cuanto menos puestos, menos llamamiento a que venga más gente, y resulta que cada vez hay menos gente, menos comercio, menos. Y entonces los mismos dueños del mercadillo, a ver, ¿qué me explico? Los mismos comerciantes solicitaron una reunión, y ellos me plantearon el que hubiese más días para poder montar, y que hubiese, bueno, pues por lo menos de hacer más negocio. Se planteó en principio algunos días salteados, pero también era verdad que creaba confusión de cara a la gente que quiera visitar el mercadillo, decir, bueno, hoy toca o no toca, ya de por sí, aunque fuese un sábado sí y otro no, como se venía haciendo, no deja de ser que a veces cuando llovía, o era esto, o había un festivo, había algo, siempre la gente decía, hoy toca o no toca, nos liábamos todo, ¿no? Entonces, en esa reunión, pues se planteó el que fuera todos los sábados menos los últimos de mes. Así también es verdad que se está haciendo en otros municipios. Hay un control por parte de la gente que sabe de que toca todos los sábados menos el último de mes, y en ese acuerdo es lo que se ha llegado con los comerciantes, ¿no?, del mercadillo. ¿Qué ocurre con los establecimientos de aquí del bosque? Pues bueno, sabemos que también hay comercios que en un momento dado se pueden ver afectados. Bueno, nosotros hemos tomado la medida de informarles de la posibilidad de que monten también un puesto. No sé, el tema de los alimentos es más complicado porque tiene otra especie de normativa. De todas formas, alimentos en el mercadillo no. No, bueno, pero hay sí, algunos, sí. Las aceitunas, lo típico, las chuches, en fin, algunas cosillas así, que tiene sus permisos correspondientes. Pero no sé, en un momento dado ropa, o incluso tema de recuerdo del bosque, cualquier tendencia, no sé, vamos a poner en mente lo que se pueda vender, ¿no? Tiene una tasa económica que creo que son 15 euros al mes. Entonces por 15 euros al mes, o montar, que no recuerdo si son 15 euros al mes o al día, perdón, pero que no tiene una tasa excesiva, ¿no? Tener también la oportunidad o la posibilidad de que los comercios de aquí pues también lo monten. De todas maneras, volvemos a lo mismo, todo es un balance. Podemos probar así, si al cabo de medio año, al año, pues no da resultado, muchas quejas, o simplemente no tiene sentido, pues nada, pues volvemos al método anterior, ¿no? Pero siempre es bueno también, ¿por qué? Porque atrae gente. Los mercadillos, pues mira, atrae gente. Venían de Ubrique, venían de la zona, es un sábado, quieras que no, pues esa gente, pues aparte de las compras que hagan en el mercadillo, se toman el café, es un reclamo también, sí, turístico, en un momento, no turístico propiamente dicho, pero que sí que puede valer, ¿no? Y creo que es una buena medida
entiendo. Lo único que bueno, ya se verá también si no trae resultados o si, bueno, realmente no es de satisfacción del público y del ciudadano. En fin. Bueno, nos quedan otros temas que tocar. Vamos a hacer una pequeña pausa y enseguida volvemos. Decirles a los radioyentes que cuando finalice el programa el teléfono está abierto, el 72 70 78, el de la radio municipal, y que nos puedes llamar y hacer tu pregunta. Escuchas Radio El Bosque en el 107.2
de la FM. Continuamos con el espacio El Bosque a las 11, espacio informativo del Ayuntamiento del Bosque. Con nosotros Inmaculada Gil, alcaldesa de nuestra localidad, y el concejal de Cultura, Fiestas y Obras y Servicios, Miguel Hinojo. Seguimos ahora con Despensa del Recuerdo. ¿En qué va a consistir? ¿Cómo es este trabajo? Inmaculada, ¿qué pretende Despensa del Recuerdo? Es nuevamente también un proyecto que pone en marcha la Diputación de Cádiz y que junto con el Ayuntamiento lo que pretende es pues recuperar y promocionar la cocina tradicional de todos los pueblos de la Sierra de Cádiz. Y esto a la vez lo que también pretende a su vez es impulsar el turismo, y tanto el cultural como el gastronómico, pues para fomentar y dar a conocer por los distintos productos pues de la sierra y de los negocios que hay en nuestro pueblo y en toda la sierra, ¿no? Este proyecto también es algo más que un simple libro de recetas. ¿Y por qué? Pues porque también se pretende recuperar la historia de cada localidad, se pretende recoger vivencias, también recoger entrevistas personales, lo que hará que sea un proyecto pues mucho más activo y participativo, que no es eso, el libro típico de recetas de la sierra, en el que sino que va a ser muy activo. Además, es decir, como que se va a necesitar la participación de mucha gente, ¿no? Que será necesaria la implicación pues de diferentes colectivos, de asociaciones, profesionales de los distintos sectores. Va a ser un programa muy dinámico. Además, se pretende que su publicación sea tanto en formato en papel como digital, con lo cual, tú sabes, las nuevas tecnologías te ofrecen mucho, y ya te digo, esas entrevistas personales y demás, pues que aportará también mucho. Quiero indicar que tanto tú, Pili, como Beatriz, como Manolo, pues llevan el tema, y que eso, como necesitamos esa implicación de la gente del pueblo, pues ya de aquí lanzamos ese llamamiento para que algunas personas que le puedan interesar este tema, pues que se pongan en contacto, ¿verdad?, con vosotros, y que lo saquemos para adelante, porque parece muy interesante. Además, son proyectos que al fin y al cabo venden el pueblo, ¿no?, y dan a conocer nuestro pueblo. Y habla dentro de esta despensa, dentro de la noticia, de una feria. También, ¿verdad? Porque en esa ¿sí? Pero la feria se haría anualmente o se haría... Se plantea de que sea una feria gastronómica anual, pero además rotativa. Entiendo que, bueno, pues irán poniéndolo en distintos pueblos. Pienso que como ha sido el Ayuntamiento de Algodonales y el pionero y sobre todo el que ha planteado este proyecto, sea el primer pueblo en el que se haga esta feria. Ya después habrá que sortearlo con Diputación a ver a quién le va tocando. Pero sí que se pretende hacer muchas actuaciones con respecto a esa publicidad y esa difusión del resultado final que salga del proyecto. Ahora nos vamos con Miguel Hinojo, que nos va a hablar de que ayer se grabó un programa, y así nos vamos a otro asunto. Se grabó un programa de televisión en el Polideportivo. Cuéntanos, Miguel, ¿qué ocurría ayer en el Polideportivo? Sí, fue en el Polideportivo. Telecinco pues vino a grabar un entrenamiento del equipo de fútbol del Bosque. Pero claro, como el tiempo no nos dejaba, pues tuvimos que hacerlo dentro del Polideportivo. La idea es que Telecinco tiene un programa que se llama Sálvame, donde Carmen Bazán, protagonistas, le hacen perder kilos con gimnasia y demás, y ellos han decidido de grabarla aquí en el Bosque. Entonces varios futbolistas han colaborado con este programa, y lo hicimos dentro del pabellón, y hicieron un entrenamiento del equipo, pero con Carmen también entrenando. Entonces eso saldrá en la televisión del martes por la mañana en el programa Sálvame de Telecinco. Y a mí no es que me guste mucho la prensa del corazón ni cosas de esas, ¿no? Pero ¿sale el Bosque? Pero exactamente, estamos promocionando el Bosque mucho, porque además pusimos una pancarta Ayuntamiento del Bosque, ellos hablan del Bosque, hablan de Carmen Bazán, y eso a nivel de español pues es muy interesante de que promocionen el Bosque, aunque sea en un programa que no sea muy importante, pero la promoción y ver el Bosque en toda España es importantísimo. Ahora nos vamos con algo también muy importante, como es una feria de caza, pesca, perros y turismo rural, Sierra de Cádiz, que están ya pues atándose los últimos cabos, ¿no? Miguel, háblanos, nos vas a dar en primicia un poquito un adelanto, porque se está hablando por ahí así, pero no sabemos con detalle en qué va a consistir. Pues sí, el Ayuntamiento va a organizar una feria de caza, pesca, turismo rural de la Sierra de Cádiz y perros.
Esta fiesta la queremos hacer para el día 19, 20 y 21 de abril. La estamos organizando, el cartel está terminado, el programa está a punto de darle algunos retoques y muy pronto saldrá a la luz ese cartel. En principio voy a decir así por encima las cosas que queremos hacer. Pues en el pabellón polideportivo queremos poner unos 30 stands donde promocionamos cosas típicas del pueblo y además muchos productos relacionados con esta feria de caza, perro, pesca y demás dentro del pabellón. Y después en la calle, en el llano que está frente al Duende, pues queremos hacer allí pues pruebas de trabajo de morfológico de los perros. En el Castillejo queremos hacer pruebas de trabajo de campo de los manetos cazando en el campo. Esto sería el primer día, el sábado. Y de esos mismos perros, los manetos esos, los traeríamos después a un concurso morfológico al frente del Duende, donde habrá también el perro ratonero bodeguero andaluz, el perro de agua, el perro maneto, el podenco. Todos esos perros se exhibirán allí en el llano que está frente al Duende. Ahí este cartel pues lo va a hacer el Ayuntamiento del Bosque. Va a hacer también lo va a patrocinar Royal Canin, que es una empresa de pienso y de productos para los animales. Y después va a haber varios colaboradores como la Asociación Española de Perros de Agua, la Federación de Caza, Asociación de Maneteros, Asociación de Bodegueros Andaluz. Entonces, entre todos queremos hacer una exhibición de los trabajos de esos perros en el llano. Eso sería para el sábado, y el domingo pues queríamos hacer también una prueba de campeo del perro podenco andaluz por la mañana, y después a las 12 del día, allí en el mismo llano frente al Duende, pues haremos un desfile de mascotas de todos los niños que quieran llevar mascotas y demás, y unas pruebas de pesca en la piscina pequeña para que los niños pesquen trucha y demás. ¿En la piscina de aquí en la piscina municipal, pero en la pequeña para que los niños aprendan. Que hay que ir preparando las cañas y eso, ¿no? Hay que preparar las cañas y demás. Y ya pronto haremos una reunión con los empresarios del bosque para que se involucren en esta feria, que creemos que es importante, que va a traer mucho turismo, para que ellos al mismo tiempo hagan platos típicos de caza en esos días para degustación. Y también para que aporten su granito de arena de su publicidad en los trísticos y demás, para que esto funcione correctamente. En principio eso es lo que tenemos, pero el cartel va a salir en unos días, pronto, ya, no sé si el lunes o el martes, ya el cartel estará en la calle, con su programa y con todo detallado, el horario y demás de las actuaciones. Y los stands que van a haber puestos en el pabellón, por ejemplo, ¿cómo se van a solicitar? Si algún comerciante está interesado, ¿cómo puede solicitarlo o qué debe de hacer? Sí, en el programita que vamos a sacar, vamos a poner el stand y el precio del stand. Vamos a poner, porque al principio pone que habrá 30 stands, le vamos a continuar que el stand tendrá un precio porque exactamente el precio no lo podemos decir todavía, porque estamos esperando si nos prestan 30 stands de mancomunidad o la tenemos que poner nosotros por nuestra cuenta. Entonces según varía el precio, claro. Pero se le comunicará en cuanto salga el cartel. A continuación sale el programita, aunque sea, y después el trístico. Lo que sí es importante que escuchen Radio El Bosque a las 11:30, a las 2 de la tarde, que son los informativos, y que ahí también lo decimos. Y ahí lo todo, vais ¿verdad? diciendo sobre la marcha, claro. Yo aprovecho siempre mi ratito. Claro. Bueno, pues esto es lo que va a haber el fin de semana del día 19, 20 y 21 de abril, una feria. Bueno, pues vamos a finalizar ya el espacio. Gracias, Miguel. Y con Isma, la distinción a Radio El Bosque, esto significa mucho para nosotros. Y chapó, Pili. Mira, esta noticia no sé, debería ser yo la que la dé, ni la explique. Voy a decir el titular, que la Unión de Consumidores de Cádiz pues distingue a Radio El Bosque en la Semana del Consumo. Precisamente por esta actuación vamos a ir el 11 de marzo, el lunes, a Arco para recoger esos premios, y parece ser de que el Bosque, pues Radio El Bosque se ha llevado ese premio también, ¿no? Por esa labor social que hace o ese reconocimiento que hace la Unión de Consumidores. Pili, cuéntanos, anda. Bueno, pues yo cuento que es el primer premio que va a recoger Radio El Bosque, y yo como directora pues orgullosísima de compartir este premio, sobre todo con la gente que nos escucha cada día.
que son lo más importante porque sin ellos no habría radio, y sin los compañeros de radio, por supuesto, sin olvidarme, los colaboradores, no habría radio, porque todas las horas que tenemos de radio, cubrirlas yo todas sería una pesada. Eso. Así que es importantísimo para nosotros, porque ahí se demuestra la importancia que tenemos las emisoras pequeñas, las emisoras municipales, porque las noticias sí, lo que si llueve en España, que si hay un atentado, que si hay una cosa bonita en las noticias nacionales, pero lo que es lo de tu pueblo, solamente en las emisoras municipales podemos compartirlo y la gente del pueblo puede oírlo. Esa, pues, es un reconocimiento a la labor que tienen las emisoras municipales. ¿Cómo te llegó la información, Pili? ¿Cómo te avisaron? Porque yo me entero a través de ti, las cosas como son. Claro, pues mira, fue... un día me llamó Miguel Ángel Ruiz, que quien habla normalmente aquí por la radio todos los meses, nos habla todas las noticias que salen de la Unión de Consumidores, lo que hacen, cómo trabajan, qué hacen para defendernos a nosotros, en definitiva, que somos los consumidores. Pues me llamó diciéndome que para el día 11 había un acto, y que le digo, pues yo por supuesto lo cubrimos como siempre. Dice, pero es que vosotros Radio El Bosque sois premiados en los terceros premios que organizamos. Me quedé, bueno, por supuesto, imagínate, es el primer premio que recoge Radio El Bosque, genial, tras 30 años que llevamos, que por cierto vamos a celebrarlo, el 30 aniversario de Radio El Bosque, ya lo damos como primicia, que ya adelantaremos exactamente más las actividades, lo que vamos a hacer, pues un orgullo, sobre todo para mí, que llevo ya casi 20 años de radio. Y preguntaste a Miguel me has dicho, ¿no? Miguel Ángel. Miguel Ángel, ¿qué criterio han valorado? ¿Cómo lo han hecho? El criterio que valoran es la constancia. Mira, llevamos muchos años con la Unión de Consumidores, la constancia, sobre todo, y también la importancia que cada radio, en este caso el medio de comunicación de Radio El Bosque, le ha dado a la Unión de Consumidores, porque creemos creemos que es un pilar fundamental que está aquí en la radio, porque el consumidor, los que consumimos, tenemos, que es tanto tema que ha habido, tanto problema con el tema de la luz, tanto problema que siempre ocurre y que no sabemos cómo solventarlo. Lo último que sale, ellos que nos defienden, ellos nos lo dan de primera mano, pues nosotros lo apoyamos, y ellos de esta manera nos lo agradecen simplemente. Pues nada, pues el lunes nos vemos allí. El lunes nos veremos allí, a ver, y le contaremos, por supuesto, a los radioyentes. Claro, sí. El próximo martes. Eso es, muy bien. Bueno, pues finalizamos ya el programa, pero no sin antes dar esos minutos, como siempre, a los radioyentes que nos llamen, que el teléfono tiene que estar calentito algún día, que nos llamen al 72 70 78, y también recordarles que tenemos en el correo electrónico radioelbosque1@hotmail.com, y también el Facebook tanto del Ayuntamiento como el de Radio El Bosque, para que hagan sus preguntas. Abrimos los teléfonos el teléfono 72 70 78. Tell you the way I'm feeling. Anyone who ever wanted you try to tell you what I feel inside. The only thing I ever wanted was the feeling that you ain't faking. The only one you ever thought about. Wait a minute, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? I feel you, I hope you comprehend.
things you taught me. It sends my future into clearer dimensions. You'll never know how much you hurt me. Stay a minute, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? I feel you, I hope you comprehend. Are broken. A lover's promise never came with a maybe. So many words are left unspoken. The silent voices are driving me crazy. After all the pain you caused me, making up could never be your intention. You never know how much you hurt me. Stay, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? I feel you, I hope you comprehend. I wanna fall from the stars straight into your arms. I feel you, I hope you comprehend. Down around the corner, half a mile from here, see them old trains run, and you watch them disappear. Without love, where would you be now? Without love, no, I saw Miss Lucy down along the tracks. She lost her home and her family, and she won't be coming back. Without love, where would you be right now? Without love, well, the Illinois Central and the Southern Central Braid, I keep on pushing my mug, know they're running late. Without love, where would you be now? Without love, Bueno, pues despedimos estos minutos dedicados a la información de nuestro ayuntamiento, El Bosque a las 11 cada viernes aquí en Radio El Bosque. Inmaculada, hasta la próxima semana, muy buenos El días. viernes que viene, claro. Y Miguel, muy buenos días, hasta la próxima semana. Que Hasta la próxima semana. tendremos más detalles de esa Buen fin de feria, semana ¿no? para todos. Sí, de la feria vayan a tener detalles. Para principio de la semana que viene se dará el cartel y toda la programación. Y ahora un acto importante que se va a desarrollar a las 12 de la mañana con motivo del Día Internacional de la Mujer, ¿no? La lectura del memorándum, sí. Pues- En la puerta del ayuntamiento. Pues a las 12 una cita para todos y todas para leer, ver qué dice este manifiesto. Muchas gracias, hasta la próxima semana. Hasta luego.